bwane gaki inche erusa momanyi ntagete gaki afuatirie omwana omwana one gaki anyore obokeene bwaye gaki. Gaki cherusa gaki abarai bonsi pi gaki nkonye nentaka abande gaki ndorere amabera gaki. Gaki ndorere amabera gaki nentaka naende inche nkwerigeria gaki. Okay, pole sana Gaki mwana. omonene. Inche nkorokwa Mong'are, Stephen Kauna Nyamoi, seito ere aiga rogoro aiga rogoro aiga ase egeturuma gochia agete aiga KDF, aa ninki ekenyoro eke negiaito. Omosacha oyo korwa achete akagora iga aiga aka aiga, aa ninki agorete aa. Obeire aiga sana twaigure akona gokora ebisiomba ebiore bitari bironge, naende na abana abake akobwata omotachera nse, naende oyo nomwana onde tari bana agakare komoga. Intwe egento gioka togoteba iga, omonto kogwachire ase kwagorire ase, igo obwenerete komenya na obo namasikani, tari okomenya one obo obochoni, oboochi. Egento gioka togoteba buna intwe, omonto ngoteba are eke tokobwatia eseria. Omonto gakorire rigoso, egento buna eke eke ntomanyete eseri buna ekobwate gokora richiiko riaye. Omonto gakorire rigoso, rigoso buna erio riabwate komosiba pi, tabwate gocha aa. Egento gioka twarorire twakumire sana ekero twanyorire igoro eira are isiko aa, naende omong'ina oyo oroche okorera aa, omong'ina oyo nomonto nkwamoigwa nomonto akana are? Omong'ina oyo omwana oyio noyo omwana oyio one oyoye are form four, omwana oyio form four are, nyaigwa agosoma. Omosacha oyo osareirie omwana oyio obogima. Intwe buna intwe abanto ba Nyangoso aa. Goigwa otara ogochika buna obo Abarai baito ase bwameta mosimo one rogora iga chibuku masira ntogoronsa iga omochibu one rogora iga rogora rogora omochibu one egento kende togoteba iga Omonto oria onye richiko ndiri komobwatekera egetambo kerwo, abanainchi aba boka bara. Ngoteba, omosacha oyo ang'e anye buya peacefully, agende sobo aaria ase aye omoruki oye, abere ororo. Abanto baminto mbuya more? Ase amareta nkorokwa Chief Chengo Majority Leader Bunge la Mwananchi Nyamira County, momura omerete inche okokoyana buna epagoso. Abang'ina baminto rero moigweti bobe sana? Iga namayia namanene inche ngoteba ng'a omwana one akoretwe egento eke ekebe naende ekebe mono, osiese oito Nyamira, ose crime, County Commissioner, omong'ina oito Cherusa Momanyi, omoseneta oito Ricky Okong'o Omogeni, omogavana oito Amos Nyaribo, omo MC oito Duke Oyagi Masira, omochumba oito Stephen Mogaka na abachumbe bonsi pi bare ase ecounty yaito ya Nyamira. Egento eke kebwati gose nkebwatigwa? Kebwati gose nkebwatigwa? Naende omonto oyio obegete epondi totakerete komomanya, erinde tomotaarere, eitanere okare kwegerera ekebe, ekebe nekebe. Abang'ina kura! Abang'ina kura! Omong'ina oito okoimenera ebuya yaito Nyamira County, omoshimiwa oito omoshimiwa oito Ntogoro, igo tokogotebia ase omomanyi amo na Doris Tonya Toto korwa Bosongo, timobwaterana amo richambati aria ribwaterwe ekeobo ekemo, ribekwe chipengo, rirusie morategwa, ere buya gose ere bobe. Ase amarieta ange orokomanda ebi baria bomaete omotoka ase esitechi eria ya Shibling, igo ntagete gokwana iga, omonto oyo obeire omonto omobe, tari momura amoga, tari moiseke amoga, omonto oyo nomobe. Egekora eki kiabere kiabere egekora ng'a giakana, omonto oyo agotigwa. Ekiagera omonto oyo agotigwa, ekero akora ebikoro buna ebi obeka chibesa obobe. Omonto ekero abwatire egekoro buna eke, ki'omwana bw'esukuru, omonto oyo tabwenereti koigorerwa, omonto agwenerete koenda ime, osiekerwe. Mwanya koigwa omonto ore ebiria omwana naende agoreirwe? Bono naki ekogera omonto oyo aragoikera oroche besa? Nainche ase amarieta nkorokwa Igo togoteba nomosacha oyo okorire ebituko ebibe, anyare koruga iga mara mocha, eserekari ebwatirie, na tari bo, tutachoma.